Adakah mengikut sunnah jika berus gigi zaman moden tidak menggunakan siwak dan guna siwak yang sebenar, apa guna? Ulama kata, ulama ijtihad kata guna berus gigi lo ni pun dapat pahala siwak juga. Lo ni moden lagi teke. Ni. Lo ni niat ya, niat. Terbe mari. Oh. Nampak niat ada juga. Ha. Boleh pahala, boleh pahala juga, ada ulama kata hok moden pun eh. Sekalipun hok afdalnyo, hok Nabi guna siwak tu deh, hok afdalnyo.